¿Y es mucho? Marilyn, malas noticias. Su cuñado se ha muerto. Gracias, señor arcipreste. ¿Dónde ellas? Juana la reina. Una arcelecía, de repente, y deja buenos partos. Una bolsa de agua. Es que chingada, no soy una niña. ¡Ay, mi pobre Juana! ¡Qué triste he sido a pagar como la hija de un pez! ¡Ese niño! ¡Ese pobre ser indefenso! ¡Ay, señor! Tú que eres fuente de toda bondad. No me dejes desamparado. Recemos por él. Padre, Madre nuestra que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Por manera que 3 días el carretón al cargo mío y otros 3 a cargo de mi cuñada. Y el domingo es el indiviso. Bueno, ya tenéis hechas las partijas y sin peritos. De gratis. Lástima que no fuera gratis también esto que es. ¿Qué le pasa, sobrino? Se da mal de a la Colombo la parte, ¿verdad? Está muy dura la bebida, hijo. Con tantas lluvias y soles por estos caminos, si no fuera por ese reparo, moría. Encarnece. Válvame el espíritu, gloria, libra, ánima, familia, pide libre. Resultarme, desfile, intentarme. ¿Qué quiere? No soy tu amigo. No me gusta. No me gusta que mi mujer ande por ahí de feria en feria. También sería tu hermana. Pero no era mi mujer. La honra de un marido. Y más siendo una iglesia. A probar. Tatura dice que Juana se acaba más de 100 duros a veces. 100 duros. ¿Qué hace falta esa cara nueva? Sí, está hecho un pinazo. Pero un sacristán no debe estar en boca de nadie. 100 duros. ¿Qué miras, padrones? No tengo. Público es que las piernas las tienes tuertas. Encamilladas. Un vino para el mandadillo. Compadre mío, quiero que su pajarito le saque la suerte a la Marigaya. Va por mi cuenta. Se la sacarán las cartas. Y está mala casa. Tendré que cuidar. No vale la pena. Lo que está escrito, escrito está. Marigaya, ven a tomar un trago con nosotros. Se agradece. Con este cuchillo he de cortar la cabeza de la descarta. Y con ella iré a presentar al señor alcalde mayor. Esta cabeza es la de mi altísima y legítima esposa. Mirando por mi honor, se la llevaré. Calle, padre, que me lleva la sangre. Los malos ejemplos que piden.
escribió. Está escrito. Mujer, pagarás tu vilipendio con la cabeza rebanada. Gastarla por la cocina. ¡Pregúntala! Ande, padre. Bebo otra copa y yo no sé. Bébete primero, señorita. Apurado y espante los malos pensamientos. La mujer se debe al marido. Y el marido a la mujer. Los dos usan de su cuerpo por el santo sacramento. Oye, ¿no ha visto que me agoto? ¡Ve! ¡Va! ¡Chao! ¿Qué pasa? ¿Qué le ha pasado ahora, niño? ¡Le había niño! ¿Le has dicho? Dios mío, ¿qué te pasa? ¡No le quites el aire! No te lo de cabeza del pozo, que eso se le pasa. ¡Tú vas a quedar fuera! ¡Quiero que hagas la otra! ¡Le siento más tanta bebida! ¡Mételo en el pozo! ¡Todo por tu culpa, cariño! Yo me vi a los apercibimientos. No tengo la esposa, no le pasa nada. Nada más que la muerte. ¡Ay, no, no, niña! No quiero compromisos en mi casa, sacando para afuera. Nosotros nos quedamos sin rey y el compadre mío perdió el negocio.